Twengere! Eh, mama Kalibala bona. Oli bonaye? Ono ono mwana tini mukwano gwatera okudana. Mm. Bridget. No no. Bamutikiire. Bamutikiire busawo. Oli busawo? Oli bona we yanumye. Buti doctor. Dokita musawo ati aye ah. Katonda ono Katonda ono buli kya lulala ng'omwana nge Kalibbala gwe baliitiikira obusawo. Busawo? Obusawo bamwete Dokita Kalibbala. Nga, nga, nga musawo w'abantu oba wa bisolo? W'ebisolo. Iwe obonangaku ng'akebera enkoko. Kalibbala w'abantu. Tobona nga nze bwe ndwala yagema ku maama oli kwokya maama kantukuteku ekigoye yakebera ni wano emisiwa mukoti Kalibbala iwe atajja kuntakukanula emisiwa olikebera gyaki bambi yakebera bana ajja kuba dokita ate ng'ayina ekisa nze mbona omusawo mwene ow'ekisa. Nze aye mbona nga Kalibbala oyo aidha anumira obusomesa. Obusomesa? Ate nze mbwikulaku ebitabo bye akola bulungi history ni literature era asobola ofuuka omusomesa wa history. Bamwetanga Teacher Kalibbala oba Master Kalibbala. Master Kalibbala iwe obona nga erina lye linumira ku ebya master oba teacher. Iwe olibona nga Teacher Kalibbala binuma erina lye linuma bya doctor. Doctor Kalibbala. Ha! Buwune ku nkyo ng'omwana ng'azimbye eidwaliro. Bakoba bati liri eidwaliro lya Doctor Kalibbala. Olwo banoneka nga ndi mulwaire bandeete bakoba bati mama doctor wuuyo, wuuyo mama doctor, wuuyo mama doctor. Ha! Bantwale mu mmotoka baleete akagaali bantwale muleke tusooke mama doctor. Bankebera amagulu ati mama doctor mulwaire. Satisfaction agwa myriad. This one meeting everything do the garden do the baby. So remember that mama baby. All right. Hey. Aye maama ekijja okubaawo nga nkuze ndikwenda okitegee nti wazaala sereebu omwembi ow'ensi rastapoti nze era njakubanga ebivvulu bino ebiva mu nsi muno nga iwe otyaime wala emberi maama w'omwembi rastapoti era ng'eno bwenemba bwenemba kamera nga ndikulinzeemu bwe banfuuwa esente bwe ndikugemya nga nkubalaga omwembi rastapoti. Dokita Kalibbala.